K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Taanach'oq chaq li Paswa, xninq'eheb' laj Judiiy, kitaqe'k li Jesus Jerusalén. Ut koxtaweb' sa' rochoch li Yos eb' laj k'ay b'ooyx, eb' laj k'ay karneer ut eb' laj k'ay mukuy, jo'wi' eb' laj jalol ru tumin k'ojk'ookeb' aran. Kixyiib' jun xrapleb' rik'in k'aam ut kirisiheb' chixjunil sa' rochoch li Yos, rochb'eeneb' li b'ooyx ut eb' li karneer, kixpaji li xtumineb' laj jalol ru tumin, kixpak'lusihatq li xmeexeb' ut kixye reheb' li neke'k'ayink mukuy: Isihomaq a'in arin! Meek'e cho'q k'ayiil li rochoch linYuwa'! Ke'naq ut sa' xch'ooleb' li xtzolom naq tz'iib'anb'il. Rik'in xraab'al laawochoch k'ajo' naq naxamnak linch'ool. Toja' naq eb' laj Judiiy ke'chaq'ok. K'aru li eetalil taak'ut chiqu naq nakab'aanu a'in? Li Jesus kixsume ut kixye. Juk'umaq li rochoch li Yos a'in ut chiru oxib' kutan tinwaklesi wi' chik. Ke'xye eb' laj Judiiy. 660 chihab' xyaalo'k wi' li rochoch li Yos a'in ut laa'at yal chiru oxib' kutan taawaklesi? Ab'an li Jesus yo chi aatinak chirix li rochoch li Yos, jun chik a' li xtz'ejwal. Jo'kan naq sa' li xwaklijik chi yo'yo sa' xyanqeb' li kamenaq, ke'naq sa' xch'ooleb' li xtzolom naq ak xyehom chaq chi jo'ka'in ut ke'xpaab' li Santil Hu ut li aatin yeeb'il chaq xb'aan li Jesus. Naq toj wankaq aran Jerusalén sa' xninq'ehinkil li Paswa, naab'aleb' ke'paab'ank re xb'aan naq ke'ril li xninqal eetalil kixb'aanu. Ab'an li Jesus ink'a' naxk'ojob' xch'ool chirixeb' xb'aan naq naxnaweb' ru chixjunil ut ink'a' na'ajmank ru naq taa'aatinaq anihaq chirixeb' li poyanam xb'aan naq a'an naxnaw k'aru wank sa' xch'ool li junjunq. Raatin li Qaawa'. Tinb'aanu laawajom. Chakuy chasach linmaak, us ta nim.